اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Secara jumlah ataupun secara umum, Nabi neupeukalon lé Allah Subhanahu wa Taala seluruh alam. Nyang geukheun deungon alam di sinoe adalah ma siwallah, nyang kon Allah Subhanahu wa Taala. Bandum deuh neukalon oleh Nabi. Cuman nyang geuceuritakan bak geutanyoe nyang na idin daripada Allah untuk diceritakan. Sabab watée Nabi dalam Isra dan Mi'raj na neukalon hal nyang jeuet peugah keupada manusia, na nyang han jeuet peugah keupada manusia. Nyang geupeugah keupada geutanyoe adalah peukara-peukara nyang jeuet peugah. Maka dalam peurjalanan Nabi nyan peureunah neukalon dua boh hal. Teuh, geupeutamong di dalam syeuruga dan geupeutamong dalam neuraka untuk neukalon. Peurtama ilée, di saát Nabi neutamong dalam syeuruga, neutuléh bak pintoe syeuruga, "Inna dirhama sadaqatin bi asyarah, wa dirhamal qiradi bi samaniyata asyarah." Bahwa sungguh 1 dirham seudeukah pahala deungon bandingan 10. Dan bahwa sungguh 1 dirham memberi utang pahala deungon bandingan 18. Mangat tapeugah lagée nyoe, pahala seudeukah 1 banding 10. Tapi pahala peu-utang 1 banding 18. Nyan meutuléh bak pintoe syeuruga. Peujeuet lagée nyan, sehingga Nabi hireuen. Geutanyong bak malaikat Jibril, "Wahai malaikat Jibril, peue pasai leubeh rayeuk pahala tapeu-utang keutimbang daripada pahala tameuseudeukah?" Meunyoe tapeu-utang nyoe ka na tacok bak sot bayeue. Meunyoe tameuseudeukah ka hana bayeue lé. Peue pasai leubeh rayeuk pahala nyang na meunayeue keutimbang daripada pahala nyang hana bayeue? Geubri jawaban nyang peurtama lé malaikat Jibril, "Bi annahu la yaqa'u illa fi yadin muhtaj." Bahwa sungguh utang tidak terjadi kecuali pada orang yang membutuhkan. Ureuëng droeneuh nyang ka hadir malam nyoe, meunyoe hana peureulée, na neujak mutang? Meunyoe hana peureulée, na neujak mutang? Hana, kareuna peureulée kheueh maka geutanyoe hadir untuk tajak mutang. Taboh malée. Kareuna peureulée tajak bak syedara tajak mutang. Neubi mutang péng 100 ribée, neubi mutang péng 500, neubi mutang péng 1 juta. Pakon? Kareuna peureulée that. Teukeudi hana, tanyoe malée ngon ureuëng laén. Maka tatôb malée ngon ureuëng laén, taboh malée droe teuh tajak mutang. Maka beutôi-beutôi ata nyang geutanyoe bi bak jaroe ureuëng nyang dibutuhkan. Beda ngon meuseudeukah. Nyoe ma cakap. Nyoe boh contoh mantong, kon lôn kheun. Main mungken deuek ka kheun kon. Meuseudeukah untuk masjid, nyoe masjid tanyoe uroe nyoe. Nyoe na butuh peue hana? Hana butuh kah? Pahala seudeukah teutap 1 banding 10. Pakon? Boleh jadi seudeukah nyan jatuh pada tangan nyang tidak butuh. Ureuëng mita seudeukah peue kareuna peureulée gak mita? Kon, kareuna buet geuh. Ateueh nama watée uroe teubiet jak mita seudeukah. Boh na boh hana, woe. Singoh teubiet lom. Boh na boh hana, woe. Geumita seudeukah kon kareuna peureulée, tapi kareuna buet geuh. Maka pahala jih 1 banding 10. Tapi meunyoe ureuëng nyang geujak meuutang, pasti kareuna peureulée. Maka di saát tabi bantuan keupada ureuëng meuutang, disinan kheueh bantuan geutanyoe keupada syedara. Geukheun deungon i'anah, bantuan keupada syedara. Geubri pahala lé Allah deungon 1 banding 18. Man peurtanyaan sigoe teuk, peue teuma saré 12, pakon han 20 laju? Peue saré 12? Meunoe, kareuna sineuk nyan tabi, sineuk nyan tacok pulang, maka jeuet keu 20. Ha, 18 pahala geubri lé Allah Taala. Sineuk dirham phon tajok keu ureuëng. Ha, nyan dirham nyan geupulang bak sot kareuna 20. Nyan.